Чӑваш Енре пӗтӗм тӗнчери пурҫӑн ҫул раллин пӗр тапхӑр иртрӗ. Етӗрне районӗнче ӑмӑртнӑ хыҫҫӑн спортсменсем мӑнаҫлӑ техникӑпа Шупашкар урамӗсемпе иртсе кӳлемӗшре хула ҫыннисемпе тӗл пулчӗҫ. Пӗрремӗш хут пурҫӑн ҫул ралли 2009 ҫулта иртнӗ. Ун чухне ӑмӑрту виҫӗ ҫӗршыва – Раҫҫее, Казахстана тата Туркменистана пӗрлештернӗ. Кӑҫалхи пурҫӑн ҫул Мускавран старт илнӗ Китайри Сиань хулинче вӗҫленӗ. Пӗтӗмпе вӗсем тӑхӑра яхӑн пин ҫухрӑм парӑнтарӗҫ. Чӑваш Енре спортсменсем Шупашкарти аэроклубра палаткӑсенче ҫӗр каҫрӗҫ. Вӗсемпе тата йӗркелӳҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Марафона хутшӑнакансене ӑнӑҫу сунчӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче, Шупашкар хулинче кун пек вӑйлӑ пулӑм пӗрремӗш раз ҫак аэропорт ҫумӗнче ДОСА площадкинче 2000 ытла ҫын ҫумӑр айӗнче хӑйсене валли палаткисене лартса, кухнисене ӗҫлеттерсе ярса, медработниксем ӗҫлеҫ, машинсене юсаҫ. Ҫулӗ питӗ вӑрӑм. Раҫҫей Федерацийӗ тӑрӑхӗнче, Казахстан ҫӗршывӗнче, ҫавнашкалах Китай ҫӗршывӗнче Сиан хулине ҫитиччен. Тахӑрпин те олчӑр 7 километр. Вӑл шутра ҫур ҫулӗ вӑл пустыня тӑрӑх. Утмӑл-утмӑл пиллӗк градус. И ҫак машинсем ҫав условисенче ҫӑтса, тӗрлӗ тӗслӗ скоростьпе кайса пуласшӑн чемпион.